Para para berai campaign. Chini Jampui Damcherra ni YTF youth rao. Loge wo chini thing yo bromnang ata Moses Kumar Reang tong ou, Block President YTF. Abini jang chini senior leaders ata tong ou. Bini loge wo ata Dhiren pho no tong ou. Abo dei khe chung houhgra kaham kaham loge wo khe ruhphreh ye chung campaign khelai tong ou. Chini bubagra ni hampanda ni baoh ye, bung no nangkhruhmo ni baoh ye, chung bubagra no nangkhruhmo muhama phnuhmo se. Hing khe bubagra ni deing ye chung joto ni baoh ye hampanda lanai ni baoh ye chung saohthaih ye relaima tong mi. Ang bai ye, chini bromnang EM sir no chung nangkhruh ye pho no tuisa na, kari na, bo chung bung no nangkhruh ye suanaima zaga khe Omotoi symbol ong nai. Omotoi. To chung door to door campaign khelai thing ou, bo Anando Sagar, 1 number ward, Gausaba wo chung door to door campaign khelai thing ou. Brouh keha, chini ro mkhuiyouh keha, bani bouhsa ye chung khrouh khe malai ha, bo no chung hospital hoih ya nai ni baoh ye chini bromnang YTF block president chini ata Moses Kumar Reang, bung taoh wo hospital hoih ya naima arrange khe tong, kauma salai tong guardian rao bai. Ongmi chini Jampui Damcherra ni YTF rao le mai yama hingmo ma kroi samung, pah wo chung kaham wo pho hamya pho chung nangkhruhlai ou. Ong khe bo chung khemo ni karon khe chini bromnang EM Babu Ranjan sir no tre waiha chung kplái khe khephi yag nai noi baoh ye se chung saohthaih laima tong ou. Abo dei yo bubagra no chung tre kchu khe support khe naima bo muhama. Ongmi chung joto sina Jampui Damcherra wo chini Tipra Motha dei khe kaham kroi, Jampui YTF ni je block president tuimungma bari khe kaham. Ong bai ye chung joto loge wo support khelai nai hing ye joto no pho palma saing phimsa ha. Ta khe taoh wo khe chung khe bo mari nuhnai ha bai jati no khe chung khe thanng hing onglai ma tong. Hing khe uansing khe rangkho poicha chari phai di khe mai ya pho chini jati no tuikhouh mai nai, chini brouh no thang mai nai. Abo no se chung nangkhruhlai ma tong mi, nrao no pho no Pungmara kaham dei bai tong, bai tong, omo dei ni candidate Sir Babu Ranjan Reang. Hing khe bo khe omo tui ma kha chung suatma. Nrao no bo ma kchaih ri phim se, bo nrao no kchaih rimo le nrao no uang tring khe chung rangkho poicha bai khe chung khe phi mai jaya pho. Somoi maimong sing khe nrao bo panda wo gbangma ham panda chung tuh ye tong ou. Hing khe bo para wo pho nrao ni leader tong ou. Nrao ni leader rao pho nrao bo khe kaham khe je ha do achoi. Boro no, abo sele dari suhu le suhu to. Khakchang ha khe achoi taoh wo je samo khe chini chrai khnai bobisot rao no ba o sa biska do. Mang khe chini bo kroi khe kroi. Mang khe chini Wai ni male krai ha na boro. ADC no chung ha sara khe khe chini ba se tongthai cháthai kroi thanai ha. Bo ni karon no se chung raja ni singra omo di sasa ni ja no nuhboi nuhboi ka ye chung berai ye prochar khe ma tong. Hing khe raja pho saoh sung le bung pho msuh bsa le berai phi mai ya ba, hing khe chung no bini soi no snamo ni chung no nuhboi nuhboi ka ye sasa ni brouh no maujai nai na sai. Abo no achoi khakchang ha do. Painai, jokhon khenai, waisa no banai ye, iya ki, 4 number seat, Borojola wo, jemon chini Kanchanpur khe ST side no ST Kanchanpur ongmo dei, 4 number seat Borojola khe Manik Saha khe saha. Chung ADC yo phainai, dokhol khenai, ADC spainai, ADC le joto, Chakma Mosoma joto ni panda.